Haji secara zahir, haji secara batin. Haji secara syariat, haji secara hakikat. Ie pun bepesen Deside Nabi, "Hajju qabla an tuhajju." Eh, umat kaku nine mame, sendeqman pade berangkat untuk haji, maka hajilah dulu bulan khusus tanggal. Lamun umrah, kanggo piran-piran. Tapi puncak haji adalah Al-Hajju Arafatun. Wukuf di Arafah. Ampun teparan dengan nike haji, dia wukuf di Arafah. Lamun ndeq uwah wukuf, man teparan haji. 50 kali umrah, ndeqman teparan haji. Laguq mangkin pernah umrah saja, penampilan-penampilan. Lamun care dengan toaq laeq, tepepet. Apalagi dengan ndeq uwah lumbar jok Mekah, ampun kadu kupiah putih. Ini pelecehan base dengan. Kelasah arti ande saq kelakuanne sah. Ie harus kadu kelas. Tereng jari tekene ande saq terang benderang pendait calon senu. Inggih nunas paice ijin, tapi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail fi kitabillah. Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahil qail fi hadithihi, "Al-hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illal jannah." Sadaqallahu wa sadaqa rasuluhul karim. Al-Mukarramun, dane para tuan guru, para ustaz, para kiai penghulu, hafizahumullahu ta'ala. Wabil khusus, sanak da Al-Mukarram Al-Ustaz Lalu Muhdar SAG. Kebetulan mangkin beliau sebagai dhaifullah, temuin Allah Ta'ala. Nabi bemandike, "Man akrama dhaifallah, akramahullahu ta'ala." Sai-sai pemuliaq temuin Neneq, temuin Allah Ta'ala dengan senu tepemuliaq masih. Alhamdulillah. Sai-sai lueqan tan jauq gule, teromboq gule di sine ni. Papuq itah pire kilo? Sekilo. Mangkin beliau niki sampun tekawal isiq malaekat. Senenten man berangkat 40 jelo, basen dengan alim, sampun tekawal isiq. Hingga dalam hadis lain, Baginda Rasul bemandike, "Al-hujjaju wal ummaru wafdullah." Senugaq calon haji, calon umrah, itu tamu Allah. In sa'alu u'tiya. Sekiranya yaq nunas beliau selaku calon haji, napi pun bentuk penunasan akan diberikan oleh Allah. Tekabulan. Napi saq pekayunan. Wa in anfaqu, lamun bersodakoh, calon haji, calon umroh. Sampunan beliau doang mele tesedekahan. Anden yaq bersodakoh. Napi pun bentuk sodakoh, ukhlifa lahum. Allah lipat gandakan. Alhamdulillah. Halo? Sepi. Ibu, sehat pelinggih? Seneng pelinggih? Cemoh pelinggih? Alhamdulillah. Bedait bareng tamu Allah, cemeng atau ndeq? Mudah-mudahan tenasiban pelungguh tiang. Amin ya rabbal alamin. Bersyukur kepada Allah bahwa pada hari dan jam serta di tempat yang mulia ini kita dipertemukan oleh Allah dalam keadaan sehat wal afiat. Alhamdulillah. Dan kita dipertemukan oleh Allah dengan tamunya. Paraq misal pelungguh tiang mangkin betemue jok salah sopoq semeton jari. Berembe entat tican tesatuq, tesambut isiq sohibul bait saq lumbar betemue, solah entat tehormati, tepemulia. Napi lagi tamu Allah. Pasti akan dimuliakan oleh Allah. Mawinan nike Bapak Ibu hadirin wal hadirah. Pelungguh tiang, ande saq tetep seneng. Ande saq iniq tican mampu untuk memuliakan. Cara memuliakan berbagai macam cara. Baraq atur dewek saq baruq hadir ziarah. Napi pun ndeq tuah rekeng, pokok saq pemuliaq tamu Allah. Ye hikmah dengan Sasak, dengan Lombok. Setiap saq tenasiban lumbar haji, wajib seolah-olah piaq tetaring kadu kelansah. Niki araq kelansah nggih. Jari teken harus tereng. Terus harus tepayas baraq niki. Muq saq kamber-amber leq julu nike napi aran? Nu leq julu jebaken nu. Atas dongaqan. Lingsir aran. Care ite bang. Kenapa harus kelansah? Kembeq ni, Ibu? Emel atau ndeq? Emel. Men. Men atau ndeq? Men. Kelansah arti ande saq kelapuqne sah. Ie pun harus kadu tereng jari tekene ande saq terang benderang pendait calon senu. Lingsir ande saq iling, napi kenen iling, inget, sai inget sir senu, rahasie senu, sai pedas. Kenapa orang Lombok, orang Sasak Demen araq calon haji teziarah. Sementara kalau kita lihat, jangankan Jawa, Bima, Dompu, Sumbawa, badeq-badeq tiang. Taek bontot, sugul barang jebak, taek bis, berangkat. Rowah-rowah badeq-badeq ni. Lamun dengan Sasak, lebih-lebih semeton jari leq Semparu. Masya Allah. Dari malam pertama sampai malam berangkat, serakangan. Ziarah. Ngumbe ne. Karena calon haji yang menghadap Allah yang Maha Suci di tempat yang mulia dan suci, Makkah wal Madinah, harus suci syarat. من حج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال. Itu dalam ayat. Dalam hadis, "من حج فلم يرفث ولم يفسق خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه." Sai-sai tekican benasib untuk menunaikan ibadah haji ke tanah suci Mekah wal Madinah. Satu, jangan rafat. Napi maksud rafat? Ndeq tekanggo muni-muni saq kotor. Calon haji, calon umrah, padahal kenyengken teziarahan, ngerubun pur. Besinaq kance semeton. Bekejuh kance selakian. Ndeqman bedemenan kance deken. 50 kali lampaq umroh, 50 kali berhaji, laguq selaman berhaji, ndeq uwah tunas endeng maaf kance dengan wah berkesalahan. Ibu. Tidak ada artinya. Dasar itu orang Sasak, orang Lombok, siapa? Baik, baik, siapa tu, selamat datang. Lumbar atau calon haji. Lumbar di Jawa Barat. Supaya suci. Dan jangan berkata-kata keji, jangan berkata-kata kotor, kata Rasulullah. ولم يفسق. Tak boleh berbuat fasik. Tapi kena fasik, mengerjakan dosa-dosa kecil, apalagi dosa-dosa besar. Lamun tuan jauh, nengken due niki, خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه, dia akan keluar dari dosa-dosanya bagaikan ia baru saja lahir dari ibu. Demen wah guru kita, Ustaz Mukhtar, lekaq jebak, jeritik, raraq, lucu, salah dia. Ayo. Karena niki daweg pengiring bertalbiyah tadi itu. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك له. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Orang yang berangkat haji, lamun dengan masih tangi sampai dengan berangkat haji, tangi sampai coba tangis. Tatong atau ndeq? Sampun bebase baruq beliau naik pesawat bobot tiang kadu kurung, kurung basah. Bete banget. Dengan berangkat jok Saudi, jok, tapi ada Malaysia, jok Saudi. Lamun haji, tetapi satu ndeq. Inilah kemuliaan sama Allah. Deme mulai bait miqat, Ibit Ali, berangkat pertama laksanakan tawaf ifadah. Allah, baik. Para kita ini kebangkitan di alam timur era. Menunggu panas, macam naik sedikit ke bawah. Boyaq syafaat, boyaq pertolongan, boyaq bantuan. Bersikinan Allah. Ie tadi garanti beliau berdiri di depan Ka'bah. Labbaik Allahumma labbaik. Dan susah heran. Sai saq abot berjamaah, ie susah heran. Ayo, macam berupa syafaat bagi kita dan Nabi Muhammad. Ada. Ada. Innal kiram. Mudah-mudahan beliau lahir batin dari sejak berangkat, tengah perjalanan sampai pulang Madinah dalam keadaan sehat dan selamat, dan dimudahkan disempurnakan oleh Allah, serta mantuk dengan sehat dan selamat. Amin. Amin, ya Allah. Nenten nasibah anjing abu yang masih sampun berhaji di Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Napi makna haji, napi makna umrah? Haji Husni baiti. Dia ke rumah. Umrah husni baiti. Dia rumah. Haji dan umrah pada beda, beda laguq ia pada. Napi taoq beda? Lamun haji khusus bulan, khusus tanggal. Lamun umrah kanggo piran-piran. Tapi puncak haji adalah al-hajju Arafatun. Wukuf di Arafah. Ampun teparan dengan nike haji setelah dia wukuf di Arafah. Lamun ndeq uah wukuf, ndeqman teparan haji. 50 kali umrah, ndeqman teparan haji. Laguq mangkin pernah umrah saja penampilan-penampilan haji. Lamun care dengan toaq laeq tepepet. Apalagi dengan ndeq uah lumbar jok Mekah, ampun kadu kupiah putih. Ini pelecehan bahasa dengan toaq. Nah, ie saq baraq entan akhinal kiram al-ustaz Lalu Muhdad. Beliau dipanggil oleh Allah untuk menyempurnakan rukun Islam yang kelima. Kenapa haji itu ditaruh pada rukun Islam yang kelima dan ditempatkan pelaksanaannya pada bulan Islam yang terakhir, bulan Zulhijjah? Napi kenen haji? Haji adalah predikat yang sangat tinggi. Orang akan mendapatkan mahkota gelar dari Allah, kesucian. Ie ampun tetanduq isiq batur Sasak kadu kupiah putih. Lamun dengan selain Lombok, jarang kadu kupiah putih. Kupiah pireng kadu. Penoq. Laguq ite mangkin batur Sasak, kenapa harus kupiah putih lamun mame? Kupiah diambil dari fi'il madhi kafa yakfi kupiah. Sempurna. Kupiah. Nah, kupiah. Nah, haji pelaksanaannya dua. Haji secara zahir, haji secara batin. Haji secara syariat, haji secara hakikat. Ie pun bepesen Deside Nabi, "Hajju qabla an tuhajju." Eh, umat kaku nine mame, sendeqman pade berangkat untuk haji, maka hajilah dulu. Boyaq haji nu lembeq. Sengaq pelungguh tiang tetep gawe ibadah haji. Piran? Penyengket saq sembahyang lime waktu. Ini tempat haji. Lamun secara zahir, ya, lumbar pedasan diri, ya, ampun tesebut Mekah niki base Lombok pemeke. Selapuq pegawean saq leq Lombok pedas monyan leq Mekah, pegawean leq Mekah pedas monyan leq Lombok. Lamun girang tendang batur leq Lombok, lemaq nyengken tawaf selung-selung tetendang. Lamun girang gasap kuit leq Lombok, Eraq to leq Mekah kenyeken tawaf pedas apa-apane side dengan. Sepatu leleq roboh, selung-selung lemaq kenyeke tawaf, kesiguq kenyeke kesekuq isiq dengan, laguq ndeq aon mbe sai. Dasar itu kita tradisi Lombok, keadaan kesempatan yang saling tunas maaf. Halo. Tuan gula satu jauh terombok sini. Beras satu sot yang terombok isiq nene. Sabu tesedekah terombok isiq nene. Lamun de pelit jauh ke terombok pelit isiq nene. Leq Mekah Yaumul Jaza. Napi kenen Yaumul Jaza? Hari pembalasan cash. Nenten araq kredit. Langsung. Jangankan terucap, angen doang muni kene saq lain-lain, maka Allah langsung balas. Cash. Mangkin ie toq kepedasan. Mamiq-mamiq tuan, bapak-bapak tuan, ibu-ibu tuan, ibu haji, inaq tuan. Lombok. Sampun berangkat. Mantep. Lamun pelit leq Semparu, leq Mekah, ie pelit. Lamun leq Lombok taoq cerewet, berarti leq Mekah girang ngerumun. Dasar, man. Sampunan tersinggung niki hal yang baik. Lamun leq Semparu, ndeq naraq. Lamun mamiq tuan, bapak tuan, jarang kadu kupiah. Leq Mekah, leq hotel, pondok, jarang kadu kupiah. Mamiq haji, bapak haji, ibu haji. Girang abot berjamaah walahal rapet masjid leq Mekah. Leq hotel totot. Lamun ndeq sadu, silaq ketuan tiang, tetu dateng ndeq base. Pedasar, sari ibu haji, jeneng pelit. Girang prekengan. Cuek jok batur. Laki leq Mekah, leq luah peduli. Nah, ie ampun tesuruq ngaji juluq sendeqman berhak. Lanjut. Ya. Lamun araq mamiq tuan, Bapak Haji, jeneng kebangsel ruwet, ie bakal. Ie perit. Ndeq niniq tesepuh, ndeq niniq napi aran, tebuni, berembe-rembe entan tesepuh tetuah ucap isiq Bapak Haji atau Ibu Haji, laguq dengan lain ie ucap, ie muni. Dicontoh, kan sampun tiang contohin. Araq Bapak Haji wah setaun luleq leq Mekah. Jadi Bapak Haji barang-barang becerite. Tidak hari itu. Lamun dia tawaf, manusie dia kita. Dia ngawak dia. Sempat sijak kain ihram dia. Terus. Laguq syukur tetiang kembeq Bapak untung kadu sari dalem. Walhal selani dalem ndeq kanggo halal. Berarti hajinya ndeq sah. Batal, wajib dia ulang. Dia ciri entan ndeq uwah ngaji. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Nah, berbagi pengalaman yang nenten yang ngajar. Berbagi cerita dan berbagi rasa. Ya, harus ngaraq. Barang. Itu di sini. Lamun berangkat haji, kenyeke tawaf niki macem pedengah, macem perengah. Nenten baraq leq TV kena labbaik Allahumma labbaik. Nenten. Tapi doa masing-masing. Lueq dengan saq ponggoq buku. Bace pedoman. Lueq dengan saq doa kadu base Sasak. Lueq saq kadu base Cine. Tiang muri ketaoq. Dengan kene labbaik, labbaik. Dengan Cine, Hongkong, muri, engat-engat yang lebek, lebek, lebek. Base nie. Lamun Semparu, lebay, lebay, lebay. Cuma lamun teriuk ican nasib siq Allah Taala teboyaq, iye saq teparan hakikat haji seni. Mbe saq tulen-tulen haji seni? Sengaq pelungguh tiang selaeq irup selueq dengan uleq leman Mekah. Gaweq haji, ndeq uwah rengah kene aku mabrur metong. Araq. Aku mauq haji mabrur. Sana. Bu, mauq ke mabrur. Pak, mauq mabrur. Araq. Walhal di depan gerbang. Semoga menjadi haji. Araq tulisan semoga mendapat haji. Laguq ndeq araq dengan becerite kene mauq ke mabrur. Araq. Taoq mabrur seno. Rahasie di dalem diri. Kenyeke saq berangkat, keneng pelit, uleq-uleq leman haji, kemurah. Jangke saq ndeqman berangkat, jarang berjamaah jok masjid, uleq-uleq luah. Laguq mabrur pandangan ulama tasawuf bede dengan pandangan ulama fikih. Napi syarat? Ye, ampoq dengan tasawuf, ibu, bapak, mami. Terimaq ilmu zikir. Napi kenen zikir? Inget. Sai inget? Allah. Sai Allah seni? Saq ipin gedeng. Ka'bah Baitullah. Ka'bah adalah rumah Allah. Mangkin mbe taoq Ka'bah pelungguh tiang? Qalbul mu'minina Baitullah. Ate pelungguh tiang niki adalah Ka'bah. Qalbul mu'minina Baitullah. Dengan ate taoq inget Allah, ate saq nyebut bilang jam, bilang menit, bilang detik, ucap Allah. Allah. Dengan saq terimaq ilmu zikir, andeq tao zikir kejenggan tawaf. Sengaq Ka'bah rumah Allah, kadang ite lupaq jok epin gedeng. Saq epin rumah. Ye ampun boyaq mbe rahasie tawaf saq pituq kali. Dia ketua kembeq tawaf pituq kali, kembeq sa'i pituq kali, kembeq melontar pituq batu. Semua araq tujuan, maksud, makna. Halo? Araq? Iya. Dengan tasawuf niki araq keparan zikir jahar, zikir sir. Jahar artinya pedas ongkat, pedas sedet, pedas suare. Sir artinya lingsir. Inget saq sir, rahasie entan tesebut zikir sene. Sai epet, ate epet pegawean. Pire kelueq zikir sir, araq pituq. Ye tesebut zikir latifah. Zikir latifah. Latifatul qalbi, due. Latifatul ruh, telu. Latifatul sir, empat. Latifatul khafi, lime. Latifatul akhfa, enem. Latifatul nafsi, pituq. Latifatul qulub. Mbe taoqne? Berbede-bede taoq leq dalem awak. Putaran pertama, ngecik kolbi kene Allah, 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 Allah. Putaran kedua, ngecik latifatur ruh, ruh kene Allah, Allah, Allah. Putaran ketiga, latifatus sir, sir, Allah, Allah. Sampai pituq kali putar. Andeq saq kediq tesindir isiq sponsor, dengan saq haji tawaf niki, ye pusing tujuh keliling. Ye kembeq ampoq teparan pusing, sengaq ndeq taon yaq kelilingan. Napi sebenar tekelilingan Ka'bah seni? Menurut syariat, ye entan Deside Nabi. Laguq leq dalem Ka'bah sebenar napi? Napi rahasie? Di atas Ka'bah para nabi buye serminan jamaah haji. Para malaikat milu serminan semua jamaah haji. Para wali Allah semua hadir buye serminan dengan saq haji. Tujuan napi? Sai di antara saq selapuq tawaf di Ka'bah niki, yaq tican rede Allah untuk dibukakan alam musyahadah. Napi kenen alam musyahadah? Bau serminan langsung apa yang ada di dalam Ka'bah. Angkaq bace doe kadu base Sempare. Base Sasak. Sengaq saq tunggu Ka'bah base dengan toaq laeq, alim laeq, wali. Saq tunggu Madinah, saq tunggu Gua Hira, Jabal Rahmah, wali Allah. Saq tunggu Mina, lueq pakaian seh, baoq reret, laguq base Sempare kadu. Sai tican nasib? Orang-orang yang tertentu. Lueq selame sebulan lebih leq Mekah, leq Masjidil Haram, ndeq mauq serminan Ka'bah. Penoq. Mbe Ka'bah? Kan tie leq julun de. Ndeq naraq penggitaqku. Tie. Teken doang penggitan neni. Senine semame. No. Basong doang, keno ie congok leq bilang-bilang teken. Araq peketuan, tunasan Tuan Guru, ie kembeq niki, ie kadu nyetor uiq tie kepeng ribe, kepeng saq nganak. Dengan saq penganakan kepeng, nah, anak kepeng nike ie kadu nyetor leq Mekah, ndeq mauq serioq Ka'bah sampe nuleq. Araq saq langsung berubah menjadi ulah. Sengaq mun wade Hajaral Aswad. Ape unin dengan nine cerewet lalo? Masih naran solahan open makung kance Ka'bah unin. Ngucup ke aneh, kembe ngucup-ngucup berun bale nuleng, langsung seketika itu dijadikan ular oleh Allah. Haji baru pire minggu to leq Mekah, telpon jok Lombok. Telpon anakne. "Assalamualaikum, anak." "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Wah, Lampung, anu, sebie nu anak." Ie serembat. Araq kance tiang umrah. Deme tame Madinah yaq mulai berjamaah leq Masjid Nabawi. Bin. Bubar. Ayah saq leman. Begelaiq ngemoh baru. Kedait. Mbe de lumbar tie mekake. Yakin lalo impan darengku. Dare. Yang angkat besiaq kance askar, polisi, tebau. Sampai bakat polisi sini. Dengan Lombok Tengah yang lawan. Timaq-timaq toaq. Masya Allah. Nah, niki bukti. Bapak Ibu rahimakumullah. Ya, kita suruh nah. Lamun dengan tasawuf, saq girang boyaq haji hakikat, ye carene. Ye piaqan, piaqan tulisan. Dari Hajar Al-Aswad sampai Rukun Iraki, niki wilayah doa Nabi. Wilayah doa maghfirah, ampunan. Wajib dengan nangis di julun lawang Ka'bah. Wajib. Berembe kesengke kira, ndeq tuah girang nangis. Wajib nangis. Pedas ruen dose tok inaq amaq. Pedas ruen dose tok senine. Monyaq ruen dose tok semame. Berembe endah inget ruen terjajah semame. Semamen baruq mule begawean, ndeq tokol keluar. Makake, kalau beliang gas. Padahal kelelah. Iya, masa ini darah lecuk. Tujuh keliling. Betul rahasia. Lamun piaq cerita dah. Rahasia apa yang ada di dalam Ka'bah. Hanya orang-orang tertentu yang Allah berikan. Sa'i antara Bukit Safa dan Marwah. Jamun dengan tasawuf kadun napi kadun amalan. Zikir napas, subur dada, subur dada. Melontar. Ndeqman melontar. Wukuf. Wukuf artinya momot. Di mana? Arafah. Napi kenan Arafah? Andin saq ketaon diriq. Ketika kita wukuf di Arafah, harus temomot tetu dalam kemah. Sementara penggitaq tiang ye lueq bekeliaran baraq dengan kemah pramuka. Araq saq seduh serimi macem lain boyaq aiq. Araq saq boyaq rokoq, ye bis rokoq. Araq enggaq bedoe jam, mun tukahan jam kadu rokoq sebungkus. Macem caren batur. Wukuf artinya momot. Arafah, ande saq ketaon Allah. Ande saq kenal Allah. Berembe care kenal Allah? Momot, kenal diriq tejulu. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Siapa yang mengenal dirinya, niscaya ia akan kenal Tuhan. Deme telah kenal. Berangkat ke Muzdalifah. Imbuq batu. Isiq melontar. Di dalam kitab dijelaskan ada seseorang ketika dia mabit di Muzdalifah, mariq tu leq Muzdalifah, imbuq batu, di sendeqman demak batu mun bacean due kalimah syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Imbuq batu. Mun galengan. Mauq istirahat semendaq. Dalem istirahat semendaq nu ngimpi calon haji senu. Napi impi? Ngoang lawang api nerake sentiang. Laguq yaq tejeleq jok dalem api nerake, aruan batu saq mun bacean due kalimah syahadat senu, ie ngempeng leq lawang nerake gurung. Tu lain lawang saq kedue, tempet isiq batu. Tu lain tedorong jok ketelu, tempet isiq batu. Sampe kepitu, tempet isiq batu. Halo. Dateng Mina melontar tanggal 11, 12, 13, teparan hari tasyrik. Ie taun melontar jumrah ula wusta Aqabah. Napi unin leq kitab, yaq tepelentong setan belis. Laguq kire-kire secare akal, mase naq congok setan senu mele tepelentong? Mase ndeq taon diriq yaq tepelewat? Nyeri senoh, gemes tepelentong unu. Laguq belis saq mbe yaq tepelentong mangkin secara hakikat, belis araq pun diriq siaq. Pitu. Bismillahi Allahu Akbar. Niatan andeq saq lalo setan leq diriq. Bie penyakit setan leq diriq, pertame penyakit riaq, andeq saq tegitaq-gitaq. Andeq saq taju-maju. Telu, andeq saq napi aran? Tedengah-dengah. Empat, sombong. Lime, talon ate, dengki. Lamun mamiq haji, naq tuan atau ibu haji uleq leman Mekah masih nganyam talon ate, berarti setan die bagin kapok. Keenam, hubbul mal. Enggaq pikiran kepeng doang. Penyakit. Yang ketujuh, hubbul jah, gila jabatan. Die doang mele tesadu. Ini penyakit. Bismillahi Allahu Akbar. Die tepelentong andeq nyeri. Due penyakit-penyakit pun diriq niki. Ye makne setelah ini. Une. Andeq taq mele perak api. Perak api tesalin aran. Ye ampun telu taoq tekanggo salin aran. Pertame, kenyengke tejari bebeaq. Demen petut puset perak api. Demen wah tebeng aran bebeaq tenu seminggu, 2 minggu, ndeq niniq. Teduq. Nangis-nangis kanyang, nangis-nangis ore. Sakit-sakit ore. Sali, tesali naran, demen tesali naran, sehat. Nggo naran berat. Yang kedua, kenyengke temerariq. Mbe kenyengke temerariq, nyengke tekawin. Unin dengan saq tao. Nah, Muhammad Sahek. Ndeq cocok kance ai, misal. Lamun papah aran niki, serek, serek rezeki. Teteh Muhammad. Atau Muhammad doang baik. Baru dah cocok rezeki tu. Pas tekawin ini doang. Ndeq napi berubah ijazah, berubah KTP. Aran saq kene aku terima nikah. Yang terakhir, kanggo salin naran, to leq Mekah, andeq saq solah, penghaji, tule-ule. Biase tetep pelita. Deme rubah aran, murah. Nggih? Nah, iya, mungkin yang maksud. Mudah-mudahan pelungguh tiang andeq kita tetap sehat. Bisa panjang umur, lancar usaha, lancar rezeki, kenaziban untuk Mekah Madinah, untuk ibadah haji dan umrah. Mudah-mudahan andeq ini tican ate angen tenang, bahagia, mulia dunia sampai akhirat. Wabil khusus kedoaan guru kita bersama Ustaz Lalu Muhdar. Mudah-mudahan beliau panjang umur, tetap sehat, selamat sampai tujuan, dan memperoleh pendidikan haji mabrur. Al-hajjul mabrur laisa lahul jaza illal jannah. Ndaraq lain balasan haji mabrur kecuali surga. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ya Allah, ya Hayyu ya Qayyum, ya Wahhab, ya Razzaq, ya Fattah, ya Alim, ya Karim, ya Rahman, ya Rahim. Irhamna ya Allah, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rzuqna ya Allah, warzuq akhina Lalu Muhdar as-salamata was-sihhata wal afiyata min kulli bala'i dunya wa min adzabil akhirah, wa rizqan wasi'an halalan tayyiba, wa auladan salihin wa amalan maqbula. Allahumma ballighna ya Allah, wa balligh akhina Ustaz Lalu Muhdar ilal Makkah wal Madinah, wa ziyarata ila habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fil Madinatil Munawwarah. Allahumma ij'al hajjahu ya Allah hajjan mabrura, wa sa'yahu ya Allah sa'yan mashkura, wa dzambahu ya Allah dzamban maghfura, wa tijaratahu ya Allah tijaratan lan tabur. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ud du'a, wa tub alaina ya Allah innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bi sirril Fatihah. Alhamdulillah.